K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Chirix chik a'in kiwank xninq'eheb' laj Judiiy ut li Jesus kitaqe'k Jerusalén. Aran Jerusalén, chi xk'atq li rokeb'aaleb' li Karneer, wank jun li tz'akanb'il ha', Betesda xk'ab'a' sa' aatinob'aal hebreo, oob' chi muheb'aal wankeb' chire. Chi sa'eb' a'an wankeb' naab'al li yaj, wankeb' mutz', yeq roqeb' ut tzekatqeb', yookeb' chi royb'eninkil naq taa'eek'anq li ha'. Wank ut aran jun li winq waqxaqlaju xka'k'aal chihab' rokik li xyajel. Li Jesus kiril naq jiljo ut naxnaw naq ak najter rokik chi jo'ka'an, ut kixye re: Ma taawaj k'iraak? Kisumeek xb'aan li yaj: Qaawa', maa'ani na'oksink we sa' li ha' naq na'eek'asiik, ut naq yookin chi xik, jalan chik nakub'eek xb'enwa chiwu. Kixye li Jesus re: Waklin, xok laach'ina ch'aat ut b'een. Tikto kik'iraak li winq, kixxok li xch'ina ch'aat ut ki'ok chi b'eek. Ab'an sa' sábado naq kik'ulmank a'an, jo'kan naq eb' laj Judiiy ke'ok chi xyeeb'al re li winq li toj xk'iraak: Sábado anaqwan, ink'a' us taak'am laach'ina ch'aat. Kichaq'ok a'an ut kixye: Li xk'irtasink we xye we, Xok laach'ina ch'aat ut b'een. Eb' a'an ke'xpatz' re: Ani a'an li xyehok aawe? Xok ut b'een. Li winq li xk'irtasiik ink'a' naxnaw ani ta a'an, xb'aan naq naab'aleb' li wankeb' sa' li na'ajej a'an ut li Jesus ak x'elk aran. Moqon chik li Jesus kixtaw li winq sa' rochoch li Yos ut kixye re: K'e reetal, xatk'iraak. Matmaakob'k chik re naq michalk sa' aab'een junaq rahilal q'axal ra chik chiru a'an. Koho li winq ut koxye reheb' laj Judiiy naq a' li Jesus xk'irtasink re. Jo'kan naq eb' laj Judiiy ke'xsik' li Jesus re xchapb'al xb'aan naq naxb'aanu a'in sa' sábado. Raatin li Qaawa'. Nim laaloq'al, at Qaawa' Jesus. Nakatxara eb' li yaj junxil kutan.